dalam jai uko yas doi hai hai doi kuno go bo bisa ka jo kuno uko do hai kuno go ta yang bini rumah dawai tang khai na yo bang ya na mi tiro ka na na ja bo sami ta no bini sa jo ku go ta be lo kino na yo tabungni jorarago tongnani belaino keshef ngi tongmani nukjagini tongo abahikina tini belai koktwma kotor kasai feuka longtrai valley bai khobjak basna ruwaja para JB schoolni koktwmani bisingtui sawimankha Devashish Borua Mungwi aroni teacher in charge khorokni rungsrung tongai chwrai rokno room bisingo talangui samung sitra khainani manjakmani koktwma paithago koktwma thumai rok khobor mani thangi singike abo bebakno tatal ni saitongkha orni rungsrung rwnai Devashish Borua tabuk wan sujaknai kok abono lukurokni thani omahai phung tongnai teacher rok jodi chwrai rokno omahai kino harassment khayungke o chwrai rokni thinang boro thangi soginai sabo phurungnai sabono pujo jalaisinai nani ri koktwmani bisingtui chwrai rok tamo honi saithang rekha sabo tamo khai tamo khai bo no khaya brombo enggak poisa guru bo sami ta no bini sa jo ku go ta be lo kino na yo nungke bo class upore nini bo mungke bumi ka debor ma norgne o bo o school ni bo mungke tamo basna wa de school pa o sarke norgno am haimang khayo ta na Hatni bung kita ma? Devashish Borua. Boy school ma? Basna Rozat para JB school. Nungke bo class upore? Ang kiriwa. Yang bini rumah dawai tang khai na yo bang ya na mi tiro ka na na ja. Nungke tira mi khaja bo ansalia. Nungke bana khai ja. Yang bang kharia. Nungke ko bang khaja. Nungke bo class upore? Normal school ni bo mungke? Basna Rozat para. Nono je am hai khaina bini nini sarne bung kita ma?